Mayapayabak po kay kayungan. Mapilan mo pong paganaka at panabilin. Pauli na po ning implementasyon na po ning dekreto na po ning kikatamang Arsobispo, King Bayong Romanong Misal Kapampangan. Adoni po yung kikayang pamanantabi, karing kikatamang pong PowerPoint slide para king istong pakibat. Kambeda po din kay katawang pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po din makatoking intentions. Ing kapasalamatan da po di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Senator Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Rolando and Agnes Lau, Gertrudes Taniedo. Special intention, Nestor Ibay, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Ita David and family, Alexander Serrano, Norma Fajardo, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Engineer Jesus Ponsalan, Ning Torres, Federico Mandap, Emerito Barrera, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang, Father Fernando David. Para king malalagwang kapaldanan dari, Pope Francis, Merily Manalang, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Mark Antonio, Leonor Salazar, Belia Trinidad, Virginia Sumawang, Celia Lagason, Rosel Montemayor, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Espiridion Kayanan, Monica De Leon, Michael Alfaro, Joy Manalo, Alaysa Rain Tulio, Pat Ahos, Father Rolando Lopez, Rosario Di Marucut, para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Domingo, Eleuteria, Romeo, Bernardina, Isidra, Anabela, John Kenneth 90s, Natividad, at Ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio. Makiramdam kayo, ngenina ing oras sa karapat-dapat. Ngenina ing aldoning kaligtasan, magbalik ta na luking Diyos, pangilaganing makarapat, nanumang bage ang makatakit, manking kekatamong kasuiwan, alala nga sabi na nupaman. Makiramdam kayo, ngenina ing oras sa karapat-dapat. Ngenina ing aldoning kaligtasan, magbalik ta na luking. Kinlagyan ng impampo ng anak, ang po ng banal na Espiritu, ing kapayapan, ing lugod at ing kasalpantayanan, ay pagkalod na ng Diyos Ipa, ang ginutang Jesucristo, mantabi sana kay kaingan. May payabak kay kaingan po,
Ting may kakapatad, baka tabi betayng matampang nga pagmasusinting banal Eucharistia, aminan talapat sisyan, ding kasalanan tamo. Anyaran pa lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang mituburan, ban pakayapan mula, ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ikang dinatangba mo lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa lubos mayipaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. O alanganggang Diyos, alubos mayipaya, lingusan mong mipnong lugod, ining kainan mi, at ipanwalo mo kami, kambining malasikanan mo. Iti adon mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pang magari kambe mo, king kameto nga ning banal Espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king libro ng propeta Isayas. Ing ginuya ing magsalita, nung tuknang na kayong manggipit, manabuso at magsalitang emayop, nung munye kayong pamangan, karing danupan, at saupan din at yuking pamangailangan. Kanita, indalumdum ang makapadurot kaya kayo, miyalilan king sala, ning kaugtuan aldo. At manatili kong matnube kaya kayo, at katmuanda kayo kinsablang mayap abage. Pasikanan da kayo at dinan mayap apami kakatawan. Mangari kayo karintanaman king mulahan, aparating madidilig, at anting batis ay kakati. Larinan dalaring memalenyo ing mesira, king minunang panahon. Italakad dalang pasibayo ring matuang pundasyon, naning siyudad. Maging pikabalwang kayo ang tintaong miglarin, karing pader, at karing mesiran tuknangan. Nung kilalanan niyang sagrado ingaldo sabat, at nung tuknangan niyong panintunan ng sarili yung kapakanan, kingaldong iti. Nung pakamalan niya ing kanakong banal ay aldo, at nung galangan niya king kapamilatanan ning eyo pa maglakbe, pamagobra o kimpami pagkwentong alang kapupuntalan. Kanita manakit kayong tula, abungan na ning kaya kayong pamanyuyo kanako. Gawan da kayong taong, kalanggalangan kimbabilo gayato, magintulaya ing bansa, abinye ko king makatwayong Yakob. Ako ing Ginoo, yaing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Itrum kaya kako ing kaya kang dalan o Ginoo, bang magintapat ko arapan mo. Pakiramdaman mo ko o Ginoo, at pakibatan mo ko. Uling at ko king kakaluluan, ampong kalipitan. Inimbiye ko kaya kasanang ingatan, uling kaya ka tapat na ako man. Iligtas mo ko, uling ako, ing kaya kang talasuyo, at kaya ka manalig ko. Ika ing kakong Diyos, inya malunos kasaka ko, patitingapon ika ing kakong ausan. Paligayan me, Ginoo, ining talasuyo mo, uling kakong panalangin, kaya ka ipayabot ko. Uling maganakaka at mapamatawad o Ginoo, karin sablang mamaus kaya ka, mitmo kang lugod, Ginoo, kakong dalangin, kaya kasanang pakiramdaman, ing kanakong panalangin, kaya kasanang tingiran. Ligaya
magbayo na kayo isip at puso. Ligaya ka, manuling Diyos. Ligaya ka, o Ginoong Jesucristo. Ligaya ka, manuling Diyos. Ligaya ka, o Ginoong Jesucristo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa aking may pabalita pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panon ito, din mali Jesus sa tikit ning metong atalapan niyang ilbis, amilagwan Levi. Makalokok king opisina na, nga nang Jesus kaya, tugi ka kanako. Tinala ka jay Levi, likwa na sabla at tinukiya kang Jesus. At pigtawan ning maragul Levi, Jesus king balena. Dakalang talapan niyang ilbis sa taliwapang tao, ding kasulura. Bubulong na rin mapina na parisebo at talaturo ning kautusan. At nga nang may ngutang karingalagad na, bakit makipangan kayo at makipaninom? Karing talapan niyang ilbis at palpikasala. Nga nang may kibat Jesus karela, ere kailangan ding taong alang sakit, ing doktor. Naneding taong masakit, ilang mangailangan king doktor. Ko di natang banausan ko lang sumisi, ring banal. Nune, ring makasalanan. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Sa mga prestigious school po, para makapasok ka, kailangan mayroong entrance exam. No? Kahit po sa seminaryo, mayroong entrance examination. No? Pag gusto mong pumasok sa isang prestigious na basketball team o namang sports, kailangan ka mag-try out. Sa mga nakasama ng Panginoon, hindi niya binigyan ng entrance examination. No? Parang walang try out. No? Kasi yung pag-i-screen niya, kakaiba. Kasi kung titignan po natin yung mga tinawag niya para maging alagad niya, tulad itong si Levi, ito rin po si Mateo, kung gagamitin yung panukat na dapat ganito, yung mga ugali, katangian, ng mga susunod sa Panginoon, parang babagsak lahat. No? Dahil na itong si Levi, dahil si isang notorious na makasalanan, dahil si isang naniningil ng bis, at yung company niya, yung tulad niyang naniningil na bis, na ganun din, na notorious na mga makasalanan. Kaya dito po natin makikita ang Panginoon, na hindi nga niya hinahanap yung mga banal. Hindi niya hinahanap yung mga matutuwid na, kundi yung mga makasalanan. At ito po isang pampalakas loob sa ating lahat. Dahil tayong lahat wala namang perfecto. Wala namang di nagkakasala, di nagkukulang. Kaya ito parang binibigyan tayo ng lakas na loob na huwag matakot, huwag mangamba. Huwag magdalawang loob, lumapit sa Panginoon. Sa kabila ng tayo nagkakasala at may mga atraso. Napakaganda po ng image na ginamit niya rito bilang doktor. O nga naman po, sino ba naman lalapit sa doktor kundi yung mga may sakit? Sino ba naman ang pagagalingin ng mga doktor kundi yung mga may sakit? Kung wala ka namang sakit, bakit kanya gagamutin? At ito po, pwedeng tignan nga natin na ang ating mga kasalanan ay parang mga sakit natin. At naparito ang Panginoon para gamutin ang taong may karamdaman na tinatawag na kasalanan. Ang ating pong
pagpunta sa mga doktor, yung check-up, no, normally, pumupunta lang tayo pag may mga nararamdaman na. At kung minsan, grabe na, baka grabe na. Lalo na kung medyo takot tayo sa doktor, di ba? Pero itong Panginoon, siyang doktor na hindi niya hinihintay lumapit ang pasyente. Dito, siya nang kusang lumalapit sa mga pasyente. Itong mga may sakit na tinatawag na kasalanan, sina Levi at iba pang mga kasama niya. Kaya ito po yung Panginoon, hindi totoo na tayo ang naghahanap sa Kanya. Siya ang laging naghahanap sa atin para tayo Kanyang pagalingin at gamutin sa anumang sakit na tinatawag na kasalanan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon ang ating makahilingan. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, mabiyasa kaya sanang makirandam kaya ka. Iba't king Lunes hanggang Sabado, Ginoo ing balayan mong Kristiyana, magobraya at alus alang oras, bang misip keka. King kekang banalayaldo, maging tapat lasanang muntang miyabe-yabe, kikekang bale, bang magsaya, arapan mo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Balang Domingo, Ginoo ing taong gagamitan o ring 8,000, maralan, 40 minuto, bang migagana ka, tungkol ka ring miyayaliwang bage, makayato. Dapot, kingkekang banal ayaldo, alus elamanakit, 60 minuto, bang pagmasusyan ing karelang makabanwang kaligtasan, saupan mo sanang mitulid, king karelang panlalawe, king ulaganing misa nen Domingo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, mamayad kang buwis para king sabla at iti karaniwan. Dapot potan tungkol king buwis para keka. O Ginoo, mamirait kami at gagamit miyayaliwang pamagmatulid, bang aywasan ing sikapulong mga intulid keka. Ipaintindi mo sa kami, nung nuwan ti dagul ing malimi, ipanalangin mi keka o Ginoo. Akwa misanang atalastas o Ginoo, kingingaldo ning Ginoo, yameto ngayaldo, anong numalungkuting sabla, nune, metong yangaldo ning pamagsaya, ingaldo ning pamagmasusi, para king pamanyubli ng Miebe Jesus, iba't king kamatayan, at ning pamaytas na kimbye alangangga, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ngeni aduan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoo, ing kekang sabat, alayang angga, at ausan mo keng magtamasa kaniti, kambye mo manggaman kapilan. Ikesanang ketiking yato, masayami ang pagmasusyan, ing banal mong aldo. Banketa misa na panawon, magtamasa kami king alanganga mong sabat. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ain ku, O Diyos ko, ekang tanggapan.
kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matangkap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuiting daon, karinggamat King kapuri, kapuri ipang kaligan ng kaligaya lagyuna, ng lagyuna, king kasaplalata mo, at din mabilog ng banal ang kapulungan. O Ginoo, tanggapan mula, reting yayain ming kapamayaran, ampong kapurian, king kapamilatanda, linisan mo kami, barakang suyuan, king ganap akatapatan. Tiyadon mi king kapamilatan ang Kristo, ang ginumi. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, itasyo lareng puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. Tunay pin, karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos. Hingpurian ampong pasalamatan da kakapinan man ampon ukarin man o ipa. Diyos, amalugod ampong maganaka. Pigkalub mo ka ring anak mo, ing pagmasusyan da banabanwa, ing piyesta ng kaligtasan. Kimnunong tula at kambening malinis sa pinabluban, magbay sana ing kayungyungan mi, king pamanalangin at pamanyapat mayap, karing kaparaming tao. King kapamilatan ng pamagmasusi mi, karing misteryos, ang magkalub panibayang beke kami. Misatsad kami sana, king kayapan ng grasya, apagkalam mo karing anak mo. Ulinita, kambeling sa blangkoro, ring angheling banwa, daralit kami king ligaya mo, alang toknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ng Ginoo. Diyos ning upaya, mitnuing banwa tiniyatu, king ligaya mo. Hosana king kakatas-katas. katasan, nuwan niya yung daratang kinlagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Ikapin, ing banaloy pa, ika, ing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may espiritu mo, anti mo yung titipang ambun, kreting ayin mi, ban pa banalanalat, para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayan akusang lubdinaw ning biyana, king pamayla, sampong kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso na iti dinwang, iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti kaingan at mangan kay kaniti. Huling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayo, pepasalamatan ka at pinuri. Din mangiti ka ring disipulo na nga na, kuwanan niya iti kaingan at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, hing daya ning bayo, ang pangalanganggang tipan. Amibubu para kaya at para ka ring sablang tao, ban kanita may patawaran na ring kasalanan. Dapta niya iti king pamigaga na kayo, kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. O Ginoo, tala pagligtas ning yato, king kapamilatan ni krus mo, at pangasubling mebye mo, kinabos mo kami. Inyang ining kaganakan mi o mapamakadulungib pa. Ing kamatayan ang po ng pangasabi ng mebye, daramyo kaya kay ting tinape ning biye, at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Ikaming ansanang misilusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo, makalaganap king meto yato, ban biganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ing Papa mi, at Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganaka mula naman, ding kapatad mi, amino na ng pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubing mebye. Lalong-lalo na yung talasuyo mong among Paul, kambe di Carmelo, Angelina at Maynardo,
King pakalulu mo, idala mo la ding sablang mayang unabiye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami nga ang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kambening na Birhen Maria, indo ning Diyos, kambenang San Jose, ning esposo na, kambening apostol, ading sablang banal, amibiyebye kalugod-lugod keka, king keka banding panawun, apuryan ang pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatana, kambenan pong kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangalan pong ligaya, kaya ka o Diyos, ipanglubos maipaya, manggaman king alanganga. Amen. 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 Hingi pape patawaran na katamo, patawaran tala naman din kapara tamang tao, iba't king puso at nga tamang manalangin. Ipami, Diyo ka ba naman, misambay niya ilagyo mo, natangke kami kayarian mo, may pamintuan ng lub, kiti sulit, antibanwa, ing kakanan mi, king aldo-aldo, nibiyan mo kaya kami, king aldo-ngin, at ipatawad mo kaya kami, ring sala ni kaya kami. Anting pamamatawad ni karin, may kasala kaya kami. Mga mo kayo paisawos ng tukso, na ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, kisablang marok o ipak, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ng pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ng kasalanan, at mikabis kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Kay kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O Diyos, save pami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, naning pansinan mo, ing kasalpantiyanan ning banala kapulungan mo, na ming pamayapan ng pompisan metongan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, masyatang impupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan, kapayapan, kaya kaingan. Kordero ng Diyos. Salana ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. Ning malugod at magandakatamang ginoing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, nuantang kimbirana kaniting banal ng komunyon. Sino ay matampang panggateta, dapat katisming amanan mo, tumayag na. Alakang tuk ng mamaus ke kami,
ang mamatawad ke kami, makasalanan kami ginulot ke ka, at ngeni manaliking ke kang pakalulu. Iti aing panahon, iti aing karampatan, ing balayan mo mibalik yalog ke ka, at kang Kristong ke kang anak miubog na. Manalangin tamo. O Ginoo, may pakas ngawan kami kaniting tinapeng babya langanga. Mananasanang iting sakripisyong makapampan king askening metong nga misteryo king kasalukuyan. Yan naman yung maging kapaldanan mi hangga king alanganga. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Ang Ginoo mantabi kay kayo, ido ko yun na rin buntok yu at manigapo king bendisyon ng Diyos. O Diyos, king kayapan mo, sa klolon meeting balayan mo, may kitalamitam karing banal na misteryo, ban kanita ring pepanibala karing sarira, king kalangapan mo, milisyala karing sablang peligro. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may yarinin kayo katang kapag masusyan o metana, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya poras gandang araw, marami pong salamat sa lahat. Sanan meng krus tuki kakanaku, sanan meng krus maglakad gulot ko, nung eme pusananing kekang krus tuki kanaku arapat talimu, nung eme pusananing kekang krus tuki kanaku arapat talimu. Kwaresma panahon ni grasya, Kwaresma niya ikapepay lasa, lawan mo gulot mo tuki bisaku, saupan mo ku kakong krus pusanan ko, lawan mo gulot mo tuki bisaku,